What? Wala. Picture mo si Luisa. Ayan ako yan ha. Dapat pala yung ano ko na kanina. Ano? Hindi ka lang. Hindi ka. Ano ba siya? Diyan ba? Balat. Mom, how do you get the airplane? Kailangan naka-record. Pinapabidyohan niya eh. Shoutout doon rin. Oo, ibablog daw niya. Shoutout doon eh. By the airplane. Wow, pogi na baby ko ah. Ano ba ito? Ito balat. Oh, hindi ka na. Ano balat? Sakit. Sakit pa ah. Huwag pa dito. Tama. Ang pala yung sugat. Paano kaya pag yung sapatos? Huwag mo bali. Ano? Banait sana eh, no? Lasa lang. Gasa rani parang di yan. Hindi, wag, didikit. Ano na lang, kahit chinelas na, sabihin ko na lang na may sugat sa paa. May injury pa. O si Siper oh. Siper. Handap. Handap. Ayos mo. Ano naman yan? Para na mga atin ng ano yan. Saan mo da? Dapat simple lang. Okay? Ay, laki pa. Malaki pa pa. Huwag ka. Uy! Uy, yan! Laki pa yung damit mo. Oh, yan. Ganda pa naman oh. No, ganda pa naman oh. Ganda ko oh. Okay. Ayun. Kuya, dito lang kuya. Maganda, mamimili pa siya eh. Here's this one. Here's this one. This one. This one. Ayun, this. Yun, yes. Ganda, kuya. Sukulay. Uy, big yan. Sukulay. Mama, big yan. Okay. Okay. Mama, big kuya. Okay. Shoes. Kuya, doon ka. Ikaw, suot natin shoes mo. Push mo. Shoes mo. Push mo. Aray ko. Push mo. Opo. Shoes. Yun. Pogi. Pogi mo yan. Bam, bam, bam. Mamaya. Mamaya kuya. Kyle mamaya. Mama, can that push? Baba. Mama, okay na push? Picture. Yeah, baby. Nakita na ano may gino rin? Yung shopping niya kapon? Yata. Wow, can that push? Well, Are you excited? Excited ikaw? marami kakaibigan nung ano ko yan. Mama, can that push? Opo, ganda shoes. Papa, I love you. Sabi mo, yan. Yan, kuya. Hi. Papa, hi. Look. Pogi. Pogi kay Kian. Wow, hi. Wow, pogi siya. Ay. Ikaw din? Pogi kay Ikaw Ren. siya. Ikaw din? Alit pa ko, kuya. Nakaliyan. Papa, picture ka. Wow, galing. Kuya, what's your punta? Outside. Wow! Yeah. Pogi. Let's go! May suklay. Suklay. Where's the suklay? Yan. Kuya, you're schooling na? Yeah. Kuya, it's on your food. Kuya, you're schooling na? Kuya, you're sleeping. You're schooling na? Yay! School na. Kuya, na. Galing nga, buta na yun. Pogi ah. Pogi, kuya. Nakikita mo ba? Hindi. Oh, okay. Stop mo na. Stop.
Ay, yung tubig. Hindi naman yung inom sa oras lang yun. Ikaw naman, pasok ka na. Pasok ka na. Dito lang, Papa. Papa, dito. Pasok ka na. Pasok ka na.